Mga tugang, ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Ngunyan na aldaw iyo an enot na Domingo sa panahon nin Adbyento. An panahon kuno arin nagpupuon an panibagong kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Sa panahon man na ini nin Adbyento, ipinapagirumdom asin inaagyat kita kan sa tuyang simbahan na mag-andam sa duwang klase nin pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nga ni ang tataramon na Adbyento, hali iyan sa tataramon na Latin na Adventus na buot sabihon, arrival o kaya pagdatong. O kaya man sa sarupang tataramon na Latin na advenire na buot sabihon to come to o kaya magdatong. Asin ano ang duwang klase nin pagdatong na kaipuhan niya tong pag-andaman. Enot na enot, yan ang mayong iba, kundi ang pagdatong kan sa tong Mesiyas bilang sarong umboy. Ini nangyari na, 2000 na taon na ang nakaagi, alagad kada beses na maabot ang Disyembre 25, sa tuyang isiniselebrar ginugirumdum giraray ang espesyal na okasyon na ini sa solemnidad na inaapod niya tong pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Ani kaduwang klase nin pagdatong kan sa tong kagurangnan na si Jesus, yan ang mayong iba kundi ang inaapod sa Ingles na Second Coming of Christ o kaya inaapod man na the Last Judgment. Taano the Last Judgment? Ninhulita sa ikaduwang pagdatong kan sa tong kagurangnan, saro niya kitang huhusgaran, susog sa satuyang na ginibo. Alagad, an makatakot mga tugang, iyon ninhulita an sa tong kagurangnan, dain nagsambit kung nuarin, asin kung sain mangyayari an sa iyang ikaduwang pagdatong. Mala ngani sa satuyang ibanghelyo ngunyan, ang tinaulang kan sa tong kagurangnan, mayong iba kundi mga tanda o sinyales na ini haranina mangyari. Kaya siring na dain niya to aram kung nuarin maabot ang sa tong kagurangnan sa paghusga sa satuya, kaipuhan niya tong mag-andam. Alagad anhapot sa satuya, paano kita maandam? Mga tugang, igwang tulong paagi, tanganing makapag-andam kita sa ikaduwang pagdatong, lalo na sa ikaduwang pagdatong kan sa tong kagurangnan. Enot na enot, maging vigilant kita o kaya maging mapagmatyag kita. Hilngon ta kung an sa tuyang kinakabisihan, kinigibon ngunyan na mga panahon, susug pa sa kabutan nin mahal na Diyos. Ikaduwa, kaipuhan niya tong magbakli, magbagong buhay. Kung aram niya tong may mga ginibo kitang kasalan sa mga nakalipas na panahon, na mga aldaw, magbakli kita, asin magbalik loob sa satuyang kagurangnan sa paaginin pagkumpisal. Asin, ang pangatlo, mayong iba, kundi panoon niya to nin mga gibong karahayan giraray ang satuyang pagbuhay-buhay. Kaya nga ni magayon man na haputon niya to ngunyan ang satuyang sadiri. Ano nang karahayan ang naginibo niya to? Ano nang karahayan ang ginigibo niya to ngunyan? Asin, pangatlo, ano pang karahayan ang gigibuhon niya to? Mga tugang, lugod ang panahon nin Adbyento na ini, gibuhon ta kung anong tang oportunidad tanganing kita makapag-andam sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Ninhulita ang taong andam, dahil kaipuhan, matakot, mahandal o kaya mabahala. Mga tugang na paghurup-hurupan niya to ang tataramon, padagos na hinanyugunta, isabuhay ta, ipasa ta.